Oh Gott, wer kummt do her? Freunde, do schiebert's. Hey, wart emal. Vogelscheuchen. Nemme mer gleich noch mit. Und dann flüchte. Oh Gott. Ganzer Konvoi. Please, be careful! Deckung! Mei Kistenflugbomm tun. Was hammer do Schöns? Stand back! Ja, Freunde, aber die sucht nicht. Get in the battle! Spread the scum thin! Ja, mir glaubt das. Das Gesündel do. Alter. Nein, ich will das Messer haben. Ein Schrottteil gibt's do. Weil da werd ich mich umschauen. Ja, da besonders war mal ein Diner. Schön. War mal. Plunder, sharpshooters and scavenger hordes to come. Aber weil mer grad mal do sind, dann kann ich schnell mal meine Blicke schweifen lassen. Kanister? Ja gut, ich muss noch mal runter. Da drin. Weil da wird die Verankerung lösen. Moment, noch nicht. I'd never abandon her. Wie schaut da hinten aus? Das kann sein, oder? Mein Schrottteil. Ja, dann tät ich mal sagen, fliegen wir hoch hinaus. Was sagt dann? Motor volltankt werden? Nein? Ja gut, dann halt nix. Oh, da hinten brennt's. Und da hinten ist meine Hauptmission schon. Gnitseck. Pink Ice Tower. Still in one piece. Pink Ice Festung. E Vogel scheichen. Ein Sten-Gun-Lager. Sniper. Noch e Vogel scheichen. E Todeswaff, die ich net brauch. Do hinten, mein ich, war der Kiefer, oder? Hammer noch mehr? Ölpumpenlager. Stufe 4, oh. Ja gut, das Übliche. Moment. Bobbling. Das heißt, allerhand Ärger wieder. Scheiße. Aber jetzt machen wir uns erstmal auf den Weg zu Pink Eye. Nehmen wir die Kisten. Zur Abwechslung. Might be able to roll up closer in this. Oh, der röhrt. Da is schun, das geht gar net aus. The blacktop. Spreader wasted sore. Was hammer do? Ja gut, wahrscheinlich unter der Brugg. Scheiße. Ja gut, hilft nix. Chum Bucket. Bei Fuß. Almost there. What are Pink Eye's defenses? Just a big, thick wall tower. Der kommt von da hinten. Hard to breach. Abkürzung von. I'm gonna scout it out before we get any closer. Sound idea. Sound idea. Keep our distance. Work up a plan. Ja gut. Bleiben wir lieber bei der Kisten. Da können wir uns besser verteidigen. Bleibt denn do? Oder sie? Help us, stranger. Our walls crumble. My sister Pink will succumb if you do not destroy them catapultas. Was sagt sie? Katapulta. Warte mal. Ich sollte vielleicht, wie schaut denn aus? Meine Panzerung ausbauen. Hilft nicht, oder? Weniger Beschleunigung und Fahrverhalten. Aber muss sei. Dann holt e bissel mehr aus. See? Lo, smoke rises. Brutes have descended. Oh. Cam and Piston, we must make our presence felt. No. There's no reason to risk our skin here. If Pink Eye should die! We'll use the gear that's in there. Your fabled fingers are nimble enough. My fingers won't fail me, Saint. But these defilers, the very same ones that destroyed my sanctum. Saint, summon into mind the horrors they brought. They will do the very same here, and they will leave no sacred tools. They'll burn what they can't carry. And they break what they cannot burn. Then let's go. Yes. Yes, Saint. Reibwurm, Trouble. Brimstone! They're reducing the Pink Eye Sanctum to rubble! They swarm! Vernichte Stenkamps Legion. There's only one way inside. Die Wurm do. Wo sin se do? Hallo Freunde, ich bin's. Das Mäxchen. See, his rings! Ja, du, ha? Un wieder. Weg mit dir. Brauch ich nimmer. Scheiße. Be damned! Such a feast for my eyes! Oh, tut mir leid. Pass auf, weg mit die Reifen. Dann han gleich im Arsch. Tear that tire right off! We prevail! Catapults will be a problem. Zerstöre die Katapulte. Ja, wir kriegen die kaputt. Use the harpoon and rip the beast open. Aha. Exposed! Yeah, let us hurl thunder into its weak innards! Is sie? Wird bestimmt. Go! There's one of them! Ja, eine Mordbelagerung, gell? Die Halunken do. Hat er davon gehaut? Schon, oder? Möcht ich hoffen. Please! If Sten comes inside, Pink Eye won't have much time. Blow it all up! Let those sand rats taste our fury! Jump Packet. Auch mit draufhalten. The rest are inside. Let's hope Pink Eye can hold her own until we find a way in. I see a way, but it's high up. Maybe there's a way up through the ruins. Gehn mer rein? Schon, oder? Ich schau mol noch. Erreiche die Festung. Ja, klappt das nix. Ach, da hinten. Hätt ich schwören können, da geht's da vorne rein. Hey, what's that? Hey! Wo schreit denn do? Ja. Dieser Blödmann. Ja gut. Dem seine Zeiten sind vorbei. Was ist da los? Gotta get through the fire. Deaktiviere Flammenrohre. Controls. One down. Haben wir noch mehr? Scheiße. Ja. Der Papagei. All clear. We cut ears and noses for Ja, Kumpel, geh doch. Eine Ladung Blei für alle. Oder Prügel, kannst aussuchen. Pass uff, ein Schrottteil. Do is noch ans. Den nemmen ma mit. Ma weiß jo nie, gell? Do kummt jo noch was. Erreiche die Festung. Drin bin ich noch net. Massacre. Do oben? Nee, gut, do kummt er net uffi. Des überfordert en. Was treibt der do drüben? Ah, ich seh schon. Eindeutig unverschämt. I was just dreaming about killing. Dann vergeht er gleich. Was mit, du Schwein, ha? Come and die now. Das hat er davon. Nein, der is weg. Voll. There, new flesh to peel. What luck! A stray. Wer? Haben ma ein Problem? Vergeht er gleich. Das hat er überlebt. War ein Überlebenskünstler. Come here. The best you can do. Was hat er davon? Also, mir glaubt das, ha? Dieses Denkam-Gesindel. Die sind von der lästigen Sorten. So, und ihr da? Der rudert. Ja, gut. Bescheuert, oder wie? Wart einmal. So hab ich jetzt mal einen gescheiten Durst. Cockroach looking for a corpse. Ja. Der hat aber nix. Dann halt auf die Schnauzen. Hinunterklettern. Warum? Haben ma da was? Außer Schrottteil. So ein Umweg. Moment, kurz nachdenken. Was hat er da hinten? Nix. Jetzt müssen die bald drin sein, oder? Let's see what's inside. Wheels, wheels, wheels! Lay down your arms. Let's you and me parley instead. No more sticky tricks, Stinkgum. Today, we finish it. Called my bluff, Wheels! It finishes today. The total eradification of all you, everything here. Master order this? Scrotus word? Or you playing solo? Oh, it's sanctioned. Tell me about it. Way up on high. Bring him out! Deckung! Gibt Prügel! Ich mag aa noch e paar. Ui. Un ihr noch von der Blue Man Group. Ja, und? Was ist? Stir it, or I drain it! You tell me, son. Tell you what? Tell me why I shouldn't land a slug right between your eyes. I need your help. Let me get this straight. You come here, stranger to my domain, and risk your life to help us. Yes. Desperate and capable. I think we can do business. Listen, listen, Saint. There's fresh talk of the big chief in Gastown. Can we trust it? Oh, these folks, they know engines, huh? And the V8 we seek. Let's hear it. They say to take the big chief, one must win a most dangerous race. Who do I see about this race? The Gastowners call him the Outcrier. Oh, he hangs out near the refinery underbelly. Ja, Leit, des war die Hauptmission. Un jetzt san mer in Pink Eyes Festung.